Ah. Oh. Ay, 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 ay. Nasiya chimolanga ine ndayamba ulendo ndapeza Yesu mpulumutsi ulendo wa kwaoko ofuna kutsala mutsale dziko lilo sautsa. Nasiya chimolanga ine ndayamba ulendo ndapeza Yesu mpulumutsi ulendo wa kwaoko ofuna kutsala mtsale dziko lino sautsa. Kayanda bambo ukafuna kutsala mtsale, kayanda mai ukafuna kutsala mtsale, ndaliwona ndaliwona dziko lino sautsa, ndaliwona ndaliwona dziko lino sautsa. Kaya mchimwene iwe ukafuna kutsala mtsale, kaya mchemwali iwe ukafuna kutsala utsale, ndaliwona ndaliwona dziko lino sautsa, ndaliwona ndaliwona dziko lino sautsa. Moni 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 mwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Ndi tsiku linanso lopambana limene Mulungu atipatsa kuti tikhale pamodzi ndi kugawana mawu ake. Inde, tsiku lachinamba 9 la msonkhano wathu umenewu. Dzulo tinali nawo utumiki wopambana umene timayang'ana za chifuniro cha Mulungu chomaliza malingana ndi mmene tinazigawira zifuniro zimenezi zigawo 5. Ndiye dzulo timayang'ana zonena kuti ndi chifuniro cha Mulungu, chofuna cha Mulungu, kuti ife anthu onse okhala pa dziko lapansi tikhulupirire Yesu Khristu, kuti munthu uja amene ali mu Yuda, mwana wa Mariya ndi Yosefe, sanali munthu chabe kapena mtumiki chabe wapamwamba mu Yerusalemu kapena kuti mu Israeli ayi, anali mwana wa Mulungu, anali Mesiya, mpulumutsi wa dziko lonse olonjezedwayo. Ndiye lero tinawonso phunziro lopambana limene mutu wake tikunena kuti tulukani mmenemo, tulukani mmenemo. Mateyu chapter 15 verse 1 kumatsika mmusimo pali nkhani imene Yesu Khristu anali kutsutsana ndi Ayuda pa nkhani ya malamulo a Mulungu ndi miyambo ya makolo. Ndithu Ayuda, alembi ndi Afarisi makamaka, anali kumunena Yesu Khristu kuti nchifukwa chachani ophunzira anu akulumpha miyambo ya makolo, sakulemekeza miyambo ya makolo pogwira zakudya, pomadya zakudya osasamba m'manja. Ndithu pa ukhondo munthu umafunika usanagwire zakudya, usanadye, usambe m'manja pa ukhondo. Komano kwa Ayuda, kwa alembi ndi Afarisi, zinafike pofika pa miyambo nena kuti unali ngati mulandu ukagwira zakudya osasamba m'manja. Ndi ophunzira Yesu Khristu tsiku limenelo anapanga chinthu chokhala ngati chimenecho, ndi Ayuda anali kumunena Yesu Khristu kuti chifukwa chani ophunzira anu akuchita chimenechi. Yesu Khristu anapezerapo mwayi nawuza kuti inuyo nchifukwa chani mukundiyimba milandu yongokhudza inde miyambo ya makolo, pamene pali milandu yeniyeni ndithu imene ili inuyo kukhudza kuswanya chilamulo cha Mulungu? Ndithu anali kuwadzudzula onena kuti mawu anu, m'miyambo yanu munayika ndithu lamulo ndi mawu onena kuti munthu makolo ako akabwera kudzakupempha chinthu, kudzakupempha thandizo, ndiye thandizolo uli nalo, komano ukuwauza kunena kuti zimene ndikanakuthandizani nazozo, zimene ndikanakupatsanizo, ndazilonjeza kwa Mulungu wakumwamba, kotero sindingakupatseni. Zikakhala ngati choncho, munthuwe ulibe mlandu, ulibe tchimo, siwe wolakwa, chifukwa tu lamulo la Mulungu pa malamulo 10 paja limodzi lake limanena kuti lemekeza atate wako ndi amayi ako, chimenenso Mulungu wakumwamba akulamulira onena kuti ndi udindo wathu kusamalira makolo athu. Kotero tikulamulidwa ndi Mulungu wakumwamba kuti pamene kholo labwera kudzatipempha thandizo ndipo ife thandizolo tinalo, mwa lamulo la Mulungu tikuyenera khololo kulithandiza. Koma Ayuda anachika monena kuti zikafika ulo situation yoteroyo, ukhoza kuliuza kholo kuti chimene ndikanakuthandizanicho ndachilonjeza kuti ndimpatsa Mulungu wakumwamba. Ndipo zimenezi zinafika mozoloweka mu Israeli, anthu ankazichita, koma Mulungu wakumwamba sanakondwere nazo. Chifukwa chake Yesu Khristu anadzudzula tsiku limene ndi amauza alembi ndi Afarisi kuti nchifukwa chachani mumaswa malamulo a Mulungu chifukwa cha miyambo yanu yosiyanasiyana imene munayika muchipembedzo. Kumusi kwakeko mukapitira nayo nkhaniyo, ophunzira ake anamuwuza Yesu Khristu kunena kuti zija mwayankhula zija zowadzudzula Ayuda zija sanakondwere nazo alembi ndi Afarisi. Yesu Khristu anayankhula mosanyengera nanena kuti mbewu ina iliyonse, chomera china chilichonse, chinthu china chilichonse chimene Atate wanga wakumwamba sanachidzala Chidzazulidwa. Munjira ina, Yesu Khristu akunena motsindika kunena kuti muchipembedzo cha Mulungu, ndithu mu mpingo wa Mulungu, simukuyenera kupezeka chiphunzitso, chikhulupiriro, zochitika zina zilizonse zimene zisali mawu a Mulungu, zimene Mulungu sanazikemo. Ndiye muphunziro lathuli tikunena kuti tulukani menemo, tituluke mu ziphunzitso zonse zoyipa, ziphunzitso zonse zonyasa zimene sizipezeka mawu a Mulungu. Ndithu mu Chikhristu muli ziphunzitso, zikhulupiriro, zochitika zosiyanasiyana zimene ife timachita, koma zambiri mwa izo mawu a Mulungu mulibemo. Mulungu wakumwamba sananene. Zimenezi zilipo mu Chikhristu pa zifukwa zosiyanasiyana, ndipo timazipanga ndi kuzichita pa zifukwa zosiyanasiyana. Zambiri mwa izo nchifukwa chonena kuti ifeyo tinakonda kuti zinthuzo zikhale choncho. Ndiye titatha kupanga, tinakazipezera mawu a Mulungu, tinakazipezera mavesi ndikuziyikira mmenemo, koma Mulungu akutiuza kunena kuti sakondwera nazo, tituluke mmenemo. Chifukwa china ndithu nchonena kuti chimakhala kuti sitinamvetsetse mawu a Mulungu, chifukwa mawu a Mulungu ndikuyankhula ndithu kwa Mulungu, munthu wamoyo kuyankhula. Monga mmene sitimvetsetserana anthu tikamayankhulana wina ndi nzake, zimachitikanso pamene tikuwerenga mawu a Mulungu, zimachitika osamvetsetsa. Koma Mulungu wakumwamba ndi khumbo lake kuti zokhulupirira zathu, zophunzitsana zathu, zochitika zathu zikhale zofanana ndi mawu a Mulungu. Ndiye pa ziphunzitso zosiyanasiyana zimene zisali zoona mu Chikhristu, ndithu mu tsiku la lero tikambiranapo za chinthu chimodzi chimene chikukamba za gahena osatha. Gahena osatha, gahena osatha. Ndithu mu Chikhristu muli chikhulupiriro kapena kukhulupirira konena kuti kunja kuno kuli gahena, ndipo gahenayo ndosatha, kapena kuti anthu ochimwa adzaponyedwa kumapeto kwa zonse ku gahena, ndipo gahena ameneyo akadzaponyedwako anthu azidzangoyaka, azidzangoyaka, azidzangonyeka osathayi. Ndiye tikufuna tigawane za nkhani imeneyo kuti iyayi, sizoona nkhani yoti gahena ndi osatha, sizoona, si mbewu imene Yesu Khristu anayidzala munda wake mu Chikhristu. Chivumbulutso 14 verse 9 mpaka 11 ndi kwenikweni pali ngati paphata pamene pamachokera nkhani imeneyi yonena kuti gahena sadzatha, gahena adzayaka mpaka kalekale. Chivumbulutso 14 verse 9 mpaka 11 akunena kuti, "Ndipo anawatsata mngelo wina wachitatu, nanena ndi mawu akulu, 'Ngati wina alambira chilombocho ndi fano lache, nalandira lemba pamphumi pache kapena pa dzanja lache, iyenso adzamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu, wokonzeka wosasanganiza mchikho cha mkwiyo wache, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sulufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa Mwana wankhosa, ndipo utsi wakuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi, ndipo sapuma usana ndi usiku iwo akulambira chilombo ndi fano lache, ndi iye aliyense akalandira lemba la dzina lake.'" Ndithu pa Chivumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka 11 ndi nkhani ya uthenga wa ngelo wachitatu. Ndithu mu Chivumbulutso chapter 14 muli uthenga wa ngelo atatu, amene ngelo yoyamba akunena kuti, "Opani Mulungu, mpatseni ulemerero, pakuti afika nthawi ya chiweruziro chake. Mlambireni iye amene analenga kumwamba ndi mtunda, amene analenga nyanja ndi akasupe amadzi." Atachoka ngelo ameneyi, panabwera ngelo wachiwiri amene anakuwa ndi kufuwula nanena, "Wagwa, wagwa Babulo, amene anamwetsako vinyo wa chigololo lake ku dziko lonse lapansi." Ndiye uyu ndi ngelo wachitatu amene akunena kuti ngati wina alambira chilombocho, nalambira fano la chilombocho, nalandira lemba lake, nayenso adzazunzika ndi moto ndi sulufule, ndipo utsi wakuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi. Ndiye kuchokera m'mawu awa anthu timapanga conclusion, kapena kuti summary, kapena kuti chifupikitso, kapena kuti kumvetsetsa kwabwino konena kuti mwaona, mwamva, ndithu gahena, anthu amene ali ochimwa, anthu onse ochimwa kumapeto kwa nthawi ndithu onse adzaponyedwa ku gahena, ndipo ku gahena kumeneku utsi wakuzunza kwawo udzakwera ku nthawi za nthawi, ndipo anthu awo kumeneko sadzapuma, sapuma usana ndi usiku, anthu adzakhala akuzunzika ku nthawi zamuyaya, ku nthawi zamuyaya. Ndiye kuti timvetsetse za nkhani imeneyi, tatiyeni tibwerere mbuyo, tione kuti kodi nkhani ya gahena inayamba bwanji? Nkhani ya gahena inayamba bwanji? Inabwera bwanji? Chifukwa tisangoyithamangira ku buku la Chivumbulutso kukaona kumapeto kwa zinthu. Tatiyeni tione kumayambiriro, kapena kuti kumizu ya nkhani imeneyi, kuti tidzibwera ndi nkhani ya gahena, nkhani ya moto, nyanja ya moto, zinabwera bwanji, zikuchokera kuti? Genesis 6 verse 7 akunena kuti, "Ndipo anati Yehova, ndidzafafaniza anthu amene ndawalenga pa dziko lapansi, anthu ndi nyama ndi zokwawa ndi mbalame zamlengalenga, pakuti ndimva chisoni chifukwa ndapanga izo." Iyi inali nthawi, Genesis chapter 6, pamene anthu anayamba kuberekana ndi kuchulukana. Chinyaso ndi chimpwirikiti ndi uchimo unachulukanso pa dziko lapansi, kufikirana kuti Mulungu wakumwamba anati, "Pakwana, pakwana, sindingapirirenso kudutsa pamenepa. Dziko lapansi ndiliwononga, ndilisakaza." Ndiye mu Genesis chapter 6 verse 7, Mulungu akukamba zakuwononga anthu atachimwa, zakuwononga dziko lapansi litachimwa. Ndiye Mulungu akunena kuti, "Ndipo anati Yehova, ndidzafafaniza anthu." Baibulo la Chizungu pa mawu amene akunena kuti "destroy man", "destroy man". Ndiye mukayang'ana mawu onena kuti "destroy", ndi kufafaniza, kapena kuti kuwononga, kapena kuti kuphwanya chisapezekenso, kuwononga, kuphwanya. Ndipo omasulira Chichewa wamasulira bwino kuti "ndidzafafaniza". Chinthu akachifafaniza, ndiye kuti sichikhalaponso, sichipezekaponso. Ndiye tikumuona Mulungu wakumwamba ndithu, dziko kumayambiriro litachimwa, lipalamula pamaso pake, ndipo Mulungu nafuna kupereka chiweruzo chimene anapereka ku dziko lapansi ndi kufafaniza, kuwononga dziko lonse, kufafaniza, kuwononga dziko lonse. Genesis 9 verse 11 akuti, "Ndipo ndidzakhazikitsa pangano langa pamodzi ndi inu, zamoyo zonse sizidzamalizidwanso konse ndi madzi achigumula, ndipo sikudzakhalanso konse chigumula chakuwononga dziko lapansi." Genesis chapter 9 ndi nthawi tsopano imene Mulungu wakumwamba atatha kumuuza Nowa amange chombo, namanga chombo, nalowa amene ndi banja lake. Mvula inadza masiku 40 usana ndi usiku, madzi anadzaza, zamoyo zonse zimene zinali kunja kwa chingalawa, kuphatikizirapo anthu onse, anafa. Munjira ina Mulungu ananena kuti, "Ndidzaononga, ndidzafafaniza anthu onse ndi zamoyo zonse." Ndithu Mulungudi anafafaniza ndi kuononga anthu onse ndi zamoyo zonse, ndipo palibe chimene chinatsalapo. Zonse zinaonongeka, zonse zinafafanizidwa, kufikana kuti ndithu madzi aja anayamba kuphwera, anayamba kuphwera. Kenako chingala, kenako chombo cha Nowa, chingalawa cha Nowa chinakafika pa phiri la Ararati, chikhala pamenepo, ndipo mpaka Nowa anatulukamo mchombomo ndi nyama zonse. Ndipo atatuluka mchombomo ndi nyama zonse, ndithu kunalibedi kena kalikonse. China chilichonse chinali chitawonongedwa, chitafafanizidwa, monga mmene Mulungu wakumwamba ananenera. Ndiye mu Genesis chapter 9 verse 11, Mulungu akuyankhula ndi Nowa, akunena kuti, "Sindidzawononganso anthu ndi zinthu," kapena kuti "I'll never cut off", sindidzawononganso anthu ndi zinthu ndi madzi achigumula. Mnjira ina, sikudzachitikanso chigumula, sindidzawononganso anthu ndi madzi achigumula. Ndiye tikutha kuona Mulungu wakumwamba, anthu atachimwa, popereka judgment anati, "Ndiawononga, ndiyafafaniza," ndipo anawawononga ndi kuwafafaniza ndi madzi. Zinatha nkhani imeneyo. Ndipo Mulungu akunena kuti, "Ndikulonjeza, ndikuyika chizindikiro cha utawaleza," kunena kuti sadzawononganso zinthu ndi madzi, sadzawononganso zinthu. Ndiye tatiye tipitirire naye, chifukwa kuti adziwononga anthu nthawi ya Nowa chifukwa choti anthu anachimwa ndi kuyipa ndi kunyasa pa dziko lapansi. Komano pamene anawatulutsa mchombo muja, ndithu sikuti anakhalano anthu olungama, uchimo unapitirirabe pa dziko lapansi. Ndiye tatiye tipitirire nayo nkhani, tione kuti kwinako zimakhalano bwanji anthu akachimwa. Genesis 13 verse 12 mpaka 3 akuti, "Ndipo Abrahamu anakhala mdziko la Kanaani, ndipo Loti anakhala m'midzi ya mchigwa, nasendeza hema wace kufikira ku Sodomu." ku Sodomu. Ndithu Abrahamu atayitanidwa achoke kwawo napita ku Kenani, anakakhala ku Kanani. Ndipo pochoka kwawo anachokako ndi Loti mdzukulu wake, mwana wa brother wake, nafika dziko la Kenani. Komano Loti anasankha kumasendeza pang'ono-pang'ono mpaka anakafika ku Sodomu. Ndipo anthu a ku Sodomu anali oyipa ndi ochimwa kwambiri pamaso pa Yehova. Chizungu akunena kuti, "The men of Sodom were wicked and sinners exceedingly." Ndithu anthu a ku Sodomu anali ochimwitsitsa ndi ochimwa kwambiri, ndi ochimwa kwambiri. Genesis 18 verse 20 mpaka 21 akunena kuti, "Ndipo anati Yehova, popeza kulira kwa Sodomu ndi Gomora kuli kwakukulu, ndipo popeza kuchimwa kwawo kuli kolemera ndithu, ndidzatsikatu ndikaone ngati anachita Mose monga kulira kwace kumene kunandifikira. Ngati sanatero, ndidzadziwa." Genesis 18 verse 20 mpaka 21. Ndi nthawi tsopano kunamba kumveka kulira ndi ma accusation osiyanasiyana ochokera ku midzi yakuchigwa imeneyi ya ku Sodomu ndi Gomora. Ndipo Mulungu wakumwamba anafika ponena kuti, "Ndikupita ndikaone ku Sodomu ndi Gomora. Ngati zilidi choncho mmene ndimamvera ku ufumu wa Mulungu kumwamba, mmene ndimamvera pa mpando wanga, ndithu ndikaononga Sodomu ndi Gomora." Ndithu angelo awiri anatumidwa kuchokera kwa Mulungu wakumwamba kuti akaone ngati zili chonchodi kuti Sodomu ndi Gomora ndi onyasa ndi oyipitsitsa. Ndipo angelo amene anafikadi, anafika kwa Abrahamu, nachoka kumeneko napitano kwa Loti ku Sodomu ndi Gomora kuti akazionere okha ngati Sodomu ndi Gomora anali onyasadi. Ngati anali onyasadi, adzadziwa Mulungu wakumwamba. Ndipo angelo amene Mulungu anatuma anafikadi ku Sodomu ndi Gomora. Atafika ku Sodomu ndi Gomora, anasankha zoti akhale panja pakati pa mzinda, ndipo anafika chakumadzulo kuti aone kuyipa kwa mzinda umene, aone kuti kwanyasa bwanji. Ndipo anthu amene atafika pamenepa, Loti anazindikira ndi kuwaona kuti ndi achilendo mumudzi mwawo, ndi achilendo mu mzinda mwawomo. Kenako Loti, mwachikhalidwe chake chabwino, anawapempha kunena kuti asakhale pamenepo, komano akafike kunyumba kwake, asagone panja pa mbalambanda, akafike kunyumba kwake, asambe mapazi, aphikire chakudya, mawa adzipitirira ulendo wawo. Alendo anayesera kukakamira, kukakamira, komano Loti anakakamirabe, fikana kuti anthuwa analola napita mnyumba mwake. Atakwana ngati madzulo, ngati usikube, kunamba kumveka pakhomo anthu aamuna aku Sodomu, anyamata, azibambo, inde ngakhale achikulire, anafika kwa Loti nagogoda. Loti anatuluka namuwuza kuti, "Taona, wabwera ndi alendo, walowetsa alendo mnyumba mwako. Tikufuna alendo utitulutsire, tikufuna tithane nawo." Munjira ina anafuna kugona ndi alendowa. Ngakhale alendowa anaona kuti ndi amuna, nawonso ndi amuna, analibe nazo ntchito, chifukwa inali nkhalidwe lawo logona na amuna ndi amuna okhaokha. Ndi anati, "Alendo ubwere nawo, tifuna tithane nawo." Ndiye Loti anati, "Ayi, musachite chimenechi. Alendo ali m'manja mwanga, asiyeni ndithu, asiyeni. Ndili ndi ana anga akazi ndithu, ndikupatsani amene." Akuti, "Iyayi, komanso iwe Loti, usayiwale kuti iwe ndiwe mulendo kwathu kuno, tikhoza kuthana nawenso, nawe kuposa ndani, alendo." Kenako alendo aja mkati amamva zimene zikuchitika zija wokha mnyumba momwemo, anadziwadi kuti koma ku Sodomu kuno ndikoyipa, ku Sodomu kuno kwanyasa. Munthu akachite kumgogodera pa khomo, nkhani yake zopusa ndi zosalongosoka. Munthu wayesera kuwapatsa ana ake akazi, akukana, akuti afuna mphongo. Anadziwa angeloti kuti kunoku nkonyasa, kofunikadi kuwononga. Ndi angelo aja anatuluka. Atatuluka, anapanga anthu onse aja anali kunja amavuta aja, anawapatsa khungu ndikumtenga Loti ndikumulowetsa mkati mwa nyumba. Genesis 19 verse 12 mpaka 13 akuti, "Ndipo anthu aja anati kwa Loti, Kodi muli nawo ena pano, mkamwini ndi ana ako amuna ndi ana ako akazi ndi onse ali nawo m'mudzi muno?" Ndi angelo aja anayamba kumfunsa Loti kuti, "Muli nawo achibale ako ena?" Chifukwa atafika anaona kuti muli mkazi wake a Loti ndi ana awiri. Ndi anamfunsa kuti, "Alipo kapena ena amene anakwatira ndi akulu, ali ndi akamwini awo, azibale ako ena ndi ena choncho, uli nawo m'mudzi muno? Utuluke nawo m'malo muno, popeza ife tidzawononga malo ano, chifukwa kulira kwawo kwakukulu pamaso pa Yehova." Ndithu anthu amenewa anazionera okha kuti tikufunika kuwononga, ndipo anamuza Loti kunena kuti, "Ngati alipo ena amene ndithu ukufuna kuti atuluke muno, tuluka nawoni, chifukwa ifeyo Tazionerano tokha kulira kwa Sodomu ndi Gomora. Zonyasa zimene zikuchitika Sodomu ndi Gomora zafika pamaso pa Yehova, ndipo tazionera tokha, ndipo tionongadi Sodomu ndi Gomora. Tulukani mu Sodomu ndi Gomora muno. Genesis 19 verse 15, kenako Genesis 19 verse 24 mpaka 25 akuti, pamene kudacha amithengawo anafulumiza Loti nati, uka, tenga mkazi wako ndi ana ako akazi awiri amene ali kunowa, kuti munganyeke mphulupulu ya mudzi. Ndipo Yehova anavumbitsa pa Sodomu ndi Gomora miyala ya sulufule ndi moto kuchokera kwa Mulungu kumwamba, ndipo anawononga midziyo ndi chigwa chonse ndi onse akukhala m'midzimo ndi zimene zimera pa nthaka. Ndithu Loti ndi banja lake anathawitsidwa kutuluka midzi ya Sodomu ndi Gomora, ndipo Mulungu wakumwamba anagwetsa moto kuchokera kumwamba umene unawotcha midzi yonse ya mchigwa imeneyi, mudzi wa Sodomu, kapena kuti mzinda wa Sodomu, mzinda wa Gomora. Midzi yonse ya mchigwa imeneyi inapsa. Chimene ndikufuna ndikambe apa nchani? Mulungu wakumwamba atalenga munthu alolungama wabwinobwino, anamuwuza kuti chipatso cha mmundamu osadya, tsiku limene mudzadye mudzafa. Munthu wadya chipatso chija, anthamangitsa munda wa Edeni, anthu ambokachulukana, uchimo wafikapo pamponda chimera. Mulungu akuti sindingathenso kupirira, it is too much. Nde it is too much, ndichita bwanji? Ndiwononga zonse. Ndiye Mulungu wakumwamba anawononga zonse ndi madzi. Atawononga zonse ndi madzi, ananena kuti sindzawononganso dziko lapansi, sindzawononganso zinthu ndi madzi. Ndiye tikudikira kuti tsopano Mulungu wakumwamba adzachitanso chani, poti anthu akanapitirizabe kuchimwa ndi kuchita zonyasa. Ndi pamene tikuonano midzi ya Sodomu ndi Gomora itachimwanso nayo kwambiri ndi monyasa, monena kuti Mulungu wakumwamba sanakathanso kupirirayi. Ndiye Mulungu wakumwamba paja anati sadzawononganso zinthu ndi madzi, koma sanalonjeze kuti sadzawononganso. Ndiye tikuona chimene anachita ku Sodomu ndi Gomora. Anavumbwitsa chani ino? Moto. Anagwetsa moto. Anavumbwitsa chani ino? Moto. Anagwetsa moto. Ku nthawi ya Nowa anagwetsa, kapena kuti anabweretsa mvula, kapena kuti anaononga ndi madzi. Ku Sodomu ndi Gomora akuwonongako ndi chani? Akuwononga ndi moto. Ndithu akusunga mawu ake onena kuti sindzawononganso ndi mvula, sindzawononganso ndi madzi ndi chigumula, komano sananene kuti sadzawononganso. Anthu atachimwa, akubwerano ndi njira ina yachiwiri yowonongera, osatinso madzi komano moto. Luka 17 verse 29 akunena kuti, koma tsiku limenelo Loti anatuluka mSodomu, udavumba moto ndi sulufule zochokera kumwamba, ndipo zinawaononga onsewo. Mawu awo onena kuti zinawaononga, ndithu m'Baibulo la Chizungu analembedwa kuti destroyed. Ndithu mawu onena kuti destroyed ndi kuwonongadi, kupasula, kufafaniza. Ndipo zinawaononga onsewo. Yesu Khristu afotokoza kunena kuti chinachitika mSodomu ndi Gomora chinali chiwonongeko. Mulungu wakumwamba anaononga Sodomu ndi Gomora. Musayiwale anthu a mchigumula cha Nowa ja, Baibulo likufotokozanso kuti anatani? Anawaononga wonse, destroyed, anafafaniza. 2 Petro 2 verse 6 akunena kuti, ndipo pakuyisandutsa makala midzi ya Sodomu ndi Gomora, anayitsutsa poyigwetsa, atayika chitsanzo cha kwa iwo akukhala osapembedza. Petro akunena kuti mmene Mulungu wakumwamba atatha kulonjeza kwa Nowa kunena kuti sadzononganso zinthu ndi madzi, pakupita kwa nthawi anthu atayipa Sodomu ndi Gomora anawononga ndi moto. Ndi Petro akunena kuti kugwetsa kwa moto kumene Mulungu wakumwamba anagwetsera midzi ya Sodomu ndi Gomora, kuwononga midzi ya Sodomu ndi Gomora, kuyinyeketsa midzi ya Sodomu ndi Gomora kufikira kumakala ndi kuphulusa, Mulungu wakumwamba anayiyika midzi imeneyi ngati chitsanzo kwa anthu osapembedza. Munjira ina, atatha kulonjeza Mulungu wakumwamba kuti sindzawononganso dziko lonse, anthu onse ndi madzi, Akupereka chitsanzo cha chiwonongeko chimene adzachichite kwa anthu aku dziko lapansi. Ndiye chitsanzocho anachiperekera pa Sodomu ndi Gomora, kuti anayiotcha midziyo ndi kuyiwononga ndi chani? Ndi kuyiwononga ndi moto. Apa ndi pamene pakuyambira nkhani ya moto. Apa ndi pamene pakuyambira nkhani yoti Mulungu adzawononga anthu, adzalanga anthu ndi moto, ndipo chitsanzo chomveka bwino wachipereka ku midzi ya Sodomu ndi Gomora. Munjira ina, mawu omveka bwino, Mulungu adzawononga ochimwa ndi moto, osatinso ndi madzi ngati poyamba paja. Moto umene Mulungu amawonongera ndi wamphamvu, suzima ngakhale kuzimitsidwa mpaka uwononge zonse zofunika kupsa. Ndithu Mulungu wakumwamba sakudzawononganso ndi madzi, koma adzawononga ndi moto, ndipo chitsanzo chake ndi midzi ya Sodomu ndi Gomora. Ndipo moto umene Mulungu amotchera ndi wamphamvu, samasewera, palibe amene angauzimitse mpaka zonse zimene zikuyenera kunyeka zitanyeka. Masalimo 21 verse 9, Masalimo 21 verse 9: "Mudzawayika ngati ng'anjo ya moto pa nyengo ya mkwiyo wanu. Yehova adzawatha mkwiyo wace, ndipo moto udzawanyeketsa." Davide akuchitira umboni nena kuti anthu ochimwa ndi osasamala za mawu a Mulungu adzawayika Yehova ngati ng'anjo ya moto mu mkwiyo wake, ndipo adzawayatsa ndi moto. Malaki 4 verse 1 akunena kuti, "Pakuti taonani, likudza tsiku lotentha ngati ng'anjo, ndipo onse akudzikuza ndi onse akuchita choyipa adzakhala ngati chiputu." Akuti tsiku la Yehova likudza, inde tsiku limene Mulungu wakumwamba adzawononga anthu onse ochimwa. Ndipo Malaki afotokoza kuti anthu onse ochimwa adzaotchedwa ngati ng'anjo ya moto, ndipo adzakhala ngati chiputu, chinthu chosavuta kupsa, chinthu chosavuta kunyeka. Sikuti adzapirira, sikuti adzakhalamo, sikuti adzatani, adzanyeka ndithu. Moto umenewu ndi wamphamvu. Kupitiriza kuwerenga Malaki 4 verse 1: "Ndi tsiku likudza lidzawayatsa, ati Yehova wamakamu, wosawasiyira muzu kapena nthambi." Ndithu tsiku limeneli limene Mulungu adzaotcha dziko lapansi, adzawononga anthu a dziko lapansi, adzawononga anthu onse ndi kuwononga osasiya muzu kapena nthambi. Mulungu wakumwamba akadzaotcha, Mulungu wakumwamba akadzawononga, munthu wina aliyense, anthu wina aliyense, mtundu wina uliwonse sudzatsala ngakhale nthambi ngakhale muzu, monga muja zinachitikira mu Sodomu ndi Gomora, palibe amene anatsalamo. Tsiku ilonso limene Mulungu adzaotche dziko lapansi, sadzakhala munthu kutsala muzu ngakhale nthambi. Yuda 1 verse 7 akunena kuti, "Monga Sodomu ndi Gomora ndi midzi yakuzungulira potsatana nayoyo idazipereka kudama ndi kutsata zilakolako zachilendo, iyikidwa chitsanzo pakuchitidwa chilango cha moto wosatha." Yuda akuchitira umboni, akunena kuti midzi ya Sodomu ndi Gomora ija inachitidwa chitsanzo cha anthu ochimwa, zimene zidzachitikire msogolo. Koma pa Yuda akuonjezera kunena kuti anthu amene aja akuyikidwa chitsanzo cha moto osatha. Ndithu moto umene anakumana nawo anthu a Sodomu ndi Gomora unali moto osatha, moto oyaka osatha, moto onyeketsa osatha. Ndiye moto onyeketsa osatha umenewu, unquenchable fire umenewu, chitsanzo chake cha moto umenewu chinaonekera ku midzi ya Sodomu ndi Gomora. Yuda 1 verse 7: "Even as Sodom and Gomorrah and the cities around them are set forth for an example, suffering the vengeance of eternal fire." Ndithu Chizungu chomveka bwino nena kuti anthu a Sodomu ndi Gomora are suffering the vengeance of eternal fire. Not they suffered, but suffering. Ndiye ngati kuti leroli akuvutikabe ndi moto umenewu, ayitu, koma suffering akubwera ifa chonena kuti chimene chinachitikacho chinakhala permanent, ndithu eternal fire. Koma ngakhale akunena kuti eternal fire, moto osatha, Lero tikanyamuka kupita mayiko aluya ndikukayang'ana pamene panali Sodomu ndi Gomora, ndithu moto umene uja unazima kalekale, suyakanso. Nchifukwa chachani nangakunena kuti eternal fire kapena kuti moto osatha? Moto ndi osatha chifukwa ukafika umagwira ntchito yakeyo mpakana utatani? Utamaliza. Umayaka until there's nothing to burn anymore. Umayaka ndipo sutha ndipo sungazimitsike, ndipo moto umenewo ulibe chiyembekezo china chilichonse choti ukhoza kutulukamo wamoyo, choti ukhoza kupulumukamo, choti pakhoza kutuluka kanthu. Aa, moto ndi wosatha ndithu. Moto wa Yehova wakuotcha umenewu si moto wamasewera. It's eternal fire, unquenchable fire, power fire, consuming fire. Ndi moto wamphamvu umene suzima, sutha mpakana umalize zonse zimene ukuwotcha. Ndipo chitsanzo chabwino Mulungu anachipereka m'midzi ya Sodomu ndi Gomora kuti ifeyo tikakhale ndi chitsanzo chabwino, chithunzithunzi chabwino chonena kuti tidzakhala bwanji mu tsiku limenelo. Kotero tikamakamba nkhani ya gahena, gahena sikuti ndi moto umene udzakhale ukuyaka, kumangoyaka, kumangoyaka, ayi. Ganizo la Mulungu loyambirira munalibemo ndi ganizo lonse lonena kuti adzamulange munthu, adzamuzunze munthu mpaka na kalekale, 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 ayi. Ganizo limeneli mwa Mulungu mulibemo ndipo m'Baibulo mulibemo. Ganizo loyambirira Mulungu analipereka, ndipo analipereka mwachilungamo ndi moona mtima, kuti tsiku limene udzadye, munjira ina, tsiku limene udzandichimwire ine, udzafa. Sananene kuti tsiku limene udzandichimwire ndidzakuzunza mpaka kalekale, ndidzakuzunza mpaka kalekale, ayi. Anati udzafa. Ndipo anthu atachimwa nachimwitsitsadi, Mulungu nanena kuti sindingapitirenso, anawapha. Sanawazunze ndi madzi, kumangoakhabwiritsa ndi madzi, kumangoakhabwiritsa ndi madzi, kumangoakhabwiritsa ndi madzi, ayi. Madzi anakwera, anthu anakhabwira mmene munthu umakhabwirira ukagwera nyanja kapena m'mitsinje. Anthu anamwalira, sanawazunze mpaka namuyaya. Anthu a mSodomu ndi Gomora atachimwira Mulungu wakumwamba, zifikapo Mulungu wakumwamba sanatsitse moto umene unawazunza ndi kumangowawotcha mpaka kalekale, ayi. Anawawotcha moto owotcheradi zinthu anthu a Sodomu ndi Gomora, namwalira. Ndipo Mulungu wakumwamba chimene amachita kwa anthu ochimwa, He destroys them. Mulungu wakumwamba amawawononga, amawafafaniza ndipo sasiyako muzu ngakhale nthambi. Ameneyu ndiye Mulungu wakumwamba. Palibe ganizo, palibe chochitika apa chokhala ngati kuti Mulungu akungozunza anthu, akungozunza anthu. Ganizo limeneli sinakhalepo mwa Mulungu wakumwamba ndipo sinakhaleko m'malemba. Nthawi ya Nowa anawapha ndi madzi, Sodomu ndi Gomora anawapha ndi moto. Mulungu amapha ochimwa, amawononga ochimwa, amafafaniza ochimwa asapezekenso, ndipo sapezekanso ochimwa. Ndipo ife amene tili anthu ochimwa, amene takhalebe ochimwa mpaka kumapeto kwa nthawi, osatembenuka ndikubwera kwa Mulungu wakumwamba, adzatiotcha ndi kutiwononga ndi moto, chifukwa mapeto ake auchimo, mphoto yake ya uchimo ndi imfa, osati kuti chilango chamuyaya, ndi imfa. Ndiye imfa imeneyi Mulungu wakumwamba imene adzachite kwa anthu onse ochimwa am'masiku otsiriza, adzawawononga ndi moto. Kuti tiumvetsetse moto umenewu, timvetsetse chilango chimenechi, anapereka chitsanzo chomveka bwino ku midzi ya Sodomu ndi Gomora. Mmene inapsera midzi ya ku Sodomu ndi Gomora, mmene anawonongera Sodomu ndi Gomora, ndi momwemonso mmene adzawonongere anthu ochimwa apa dziko lapansi. Ndiye ngati anthu a Sodomu ndi Gomora akupsabe ndi moto, akuzunzikabe, yembekezerani kuti nanunso mudzazunzikabe mpaka namuyaya. Koma ngati anthu a Sodomu ndi Gomora anapsa nafika pa makala, pa phulusa, zonse zipitira, osapezekanso muzu ngakhale nthambi, chomwechonso Mulungu wakumwamba adzachita ndi yawo amene adzakhale ochimwa kumapeto kwa nthawi. Malaki 4 verse 1: Pakuti taonani, likudza tsiku lotentha ngati ng'anjo, ndipo onse akudzikuza ndi onse akuchita choyipa adzakhala ngati chiputu. Chiputu ndi chinthu chimene sichivuta kupsa, chinthu chosavuta kupsa. Ukangochika pa moto paja chimanguti pse, chatha, ngati mmene ndithu amakhalira maudzu, zinyalala, masamba owuma, chiputu, zosavuta kutani? Zosavuta kupsa ndithu. Bolanso chitsulo chimalimba, koma chiputu zosavuta kupsa. Ndiye Baibulo likunena kuti anthu ochimwa mu tsiku limenelo, mmoto umenewo, Adzakhala ngati chiputu ndithu, sadzatenganso nthawi komwe ndipo sadzalimbamo mu moto wa tsiku limenelo. Ochimwa amene Mulungu wakumwamba adzawalange adzakhala ngati udzu owuma. Palibe kulimba, palibe kupirira, palibe kukhalitsa mu moto umene ukubwera wa Yehova. Palibe nkhani yodzaotchana ndi kuzunzana mpaka kalekale. Ochimwa adzakhala ngati chiputu mu moto wa tsiku limenelo. Ndithu Mulungu wakumwamba adzaotcha anthu ochimwa, adzalanga anthu ochimwa mu njira yowononga, osati yopanga torment kapena kuti kwazunza kuti adzingomva ululu ayi. Moto umene ukubwera odzawononga anthu ukubwera as a destroying fire, as a consuming fire, not as a tormenting fire. Si moto ozunzira, ndi moto owotchera zinthu, monga mmene timachitira kutenga zinyalala zambirimbiri kuzika pamodzi ndi kuwotcha. Cholinga chake timafuna tiziwotche, zinyeke, zisapezekenso. Ganizo lomwelo ndi limene Mulungu wakumwamba ali nalo, kuti anthu onse ochimwa pa dziko lapansi adzawawotcha, adzawawononga ndi moto ndipo sadzapezekanso. Chivumbulutso 21 verse 8 akunena kuti, "Koma amantha ndi osakhulupirira ndi onyansa ndi ambanda ndi achigololo ndi olambira mafano ndi onse amabodza, cholandira chawo chidzakhala nyanja yotentha ndi moto ndi sulufule, ndiyo imfa yachiwiri." Nkhani yomveka bwino, akunena kuti onse ochimwa, anyanga, amabodza, achigololo, olambira mafano, ndithu anthu onse ochita zonyansa, mphoto yawo ndi nyanja yotentha ndi moto, ndi nyanja yotentha ndi moto. Ndithu mmene adzalandire anthu ochimwa ku nthawi yakumapeto ndi moto, ndi nyanja. Ndipo pakupanga definition kapena kuti pakupereka tanthauzo la nyanja kapena moto umenewo ndi sulufulu ameneyo, Baibulo likukamba momveka bwino kunena kuti ndiyo imfa yachiwiri, ndiyo imfa yachiwiri, osati cholandira chawo ndi nyanja yotentha ndi moto, ndiko kulangika kosatha ayi, imfa yachiwiri. Kotero anthu amene adzalowe mu ng'anjo ya moto akalandirako imfa yachiwiri. Akati imfa kutanthauza kuti chani? Ceasing to exist, kutha, kufafanizika, osapezekanso, osakumbukirikanso. Kotero Mulungu wakumwamba mu plani yake ndi mu dongosolo mwake modzaotcha anthu kuwaononga, imene idzakhale imfa yachiwiri. Akati imfa yachiwiri akutanthauza kuti chani? Anthu ochimwa leroli amafa, imeneyo ndi imfa yoyamba. Anthu amene Yesu Khristu adzapeze akamabwera, akamadzatenga anthu ake kumapita kumwamba, anthu amene adzapeze ochimwa koma ali moyo adzapha pano pa dziko lapansi, kenako akakhala kumwamba ndi anthu olungama zaka 1000. Akatero adzatsikanso ndi mzinda woyera, mzinda wa Yerusalemu. Akadzatsika adzafika mlengalenga, lipenga lidzalira. Onse amene anafa ochimwa kalekale ndi aja amene anafa nthawi imene Yesu Khristu anapeza ali moyo, onse aja adzatani? Adzauka ndi adzakhalapo ambiri ngati mchenga wakunyanja, adzakhala pa dziko lapansi ponse pano. Ndiye anthu amenewa adzayamba kugwirizana zonena kuti amenyane nkhondo ndi mzinda wa Yerusalemu umene udzakhale uli mlengalenga, kuti aulande mzinda uja, akonzenso dziko lapansi lino, adzikhala pamenepa. Ndiye mawu a Mulungu afotokoza bwino buku la Chivumbulutso kuti akamadzapanga dongosolo ndi kukonzekera kuti amenyane nkhondo ndi mzindawo, moto wa Mulungu udzatsika kumwamba ndi kuwanyeketsa, ndipo adzanyekera pa dziko lapansi pano. Ndiye nyanja yotentha ndi moto ikunenedwa iyi ndi moto umene udzatsike wa Mulungu kudzanyeketsa ochimwa pano pa dziko lapansi. Imfa yachiwiriyo ndi kufano kumene adzafe ndi moto umenewu, kuti anafa koyamba, aka ndi kachiwiri, ndipo kufa kumeneku kulibenso imfa yachitatu, kulibenso china chilichonse, adzakhala mapeto awo. Ndi pamene ndithu buku la Malaki limafotokoza kuti sadzasiya muzu kapena nthambi. Ndithu Mulungu wakumwamba aperekadi mphoto ya moto kwa anthu ochimwa, komano osati kuzunza mpaka kalekale. Ndipo moto umene umakambidwa, nyanja ya moto imene imakambidwa, ndi imfa yachiwiri, imfa yachiwiri. Mmene munthu umafera pano, udzafanso mmene umafera nthawi zonse, komano udzafa ndi moto ochita kuotchedwa ndi Mulungu wakumwamba. Kotero kulibe kuzunzika mpaka namuyaya, kulibe kumangozunzana aa. Anthu amchigumula cha Nowa Anafa sanazunzike mpaka na kalekale. Sodomu ndi Gomora anafa sanazunzike mpaka kalekale. Ochimwa akumapeto adzafanso osazunzika mpaka kalekale. Palibe ganizo mwa Mulungu lozunza anthu mpaka na kalekale. Chivumbulutso 20 verse 14 akunena kuti, "Ndipo imfa ndi Hade zinaponyedwa nyanja ya moto, ndiyo imfa yachiwiri, ndiyo nyanja ya moto." Kunena mobwerezabwereza kunena kuti akamati nyanja ya moto, nyanja ya moto, ndithu nkhani yake ikutanthauza, ikukamba za imfa yachiwiri, imfa yachiwiri, osati kuzunzika kwamuyaya komangopita komangopita. Ndipo akupitiriza kunena kuti, "Ndipo ngati munthu sanapezedwa wolembedwa m'buku la moyo, anaponyedwa nyanja ya moto." Munthu amene dzina lake silinapezeke m'buku la moyo, atatha kuponyera imfa ndi Hade nyanja ya moto, adzamponyeranso iyeyo mu nyanja ya moto ndithu. Ndipo nyanja ya motoyo ndi imfa yachiwiri. Kotero ndithu gahena amene timamumva ndi kumatchula ndi kumagawana nkhani yake, nkhani yake timakamba za nyanja ya moto imene ochimwa adzaphereko, ochimwa adzawonongekeko. Ndipo Baibulo lifotokoza bwino kuti nyanja ya moto imene iyi ndi imfa yachiwiri, ndi moto odzawonongera zinthu, osati odzapangira torment. Mulibe miracle ina iliyonse imene idzachitike mu gahena, ayi, mulibe miracle, chifukwa ife ndathupi la nyama. Kufika pa moto timapsa ndi kupserera zonse ndikuthera pompo. Ngati ungakhale mmoto ndikumakhalabe ndi moyo, that is a miracle. Koma gahena kulibe miracle ina iliyonse. Kotero ganizo ili lomanena kuti gahena ndi osatha, adzidzango yakabe, adzidzango yakabe, iyayi abale anga, zimene sizoona, si ganizo la Mulungu, chifukwa ulo ndikumayambiriro komwe Mulungu alibe ganizo lodzazunza anthu mpakana kalekale. Anapha ena aja, anapha ena aja, anathana nawo. Ochimwa m'masiku otsiriza adzaphanso, adzathana nawo ndipo sadzakumbukirikanso. Tsiku ndi nthawi ikubwera imene ife anthu a dziko lapansi tidzadziwa ndi kuzindikira kunena kuti chinthu chowawa ndi chopweteka sikupita ku gahena iyayi, koma ndikutsala mu ufumu wa Mulungu, ndikutsala mu ufumu wa Mulungu. Chifukwa anthu ena timakhala ndi mantha: "Ah, ndiye ndidzapita ku gahena, kuli bwino ndizikapemphera, ndidzapita ku gahena, kuli bwino ndizikapemphera." Ayi, nkhani siyothawa gahena mwapita kumwamba, koma tipite kwa Mulungu, chifukwa ndi Mulungu wathu, ndi Atate wathu, ndi Namalenga wathu, ndi amene anatilenga. Pa chimene chocho we owe him respect, we owe him our lives. Pachifukwa chimene chocho ifeyo tinangoyenera kukhala anthu ake, tinangoyenera kukhala ana ake, tinangoyenera kumayenda ndi iyeyo ndi kumakhala naye, pakusaganizira za nkhani ya gahena, pakusaganizira za Yerusalemu watsopano, pakusaganizira zina chilichonse. Mmene momo ndi order imene Mulungu wakumwamba anayika, zinangoyenera kukhala choncho. Zikakhala zodzapatsidwa Yerusalemu watsopano, kungoti zikomo kwambiri, Mulungu mutamandike. Koma ndithu tsiku likubwera ndipo likudza, anthu tidzazindikira kunena kuti chowawa sikupita ku gahena, koma kutsala kumwamba. Chifukwa tikamakambirana za Yesu lero, tikamakambirana za Mulungu lero, zimaoneka ngati ndi zinthu zongokamba chabe, ndi nthabwala chabe, ndi nkhani chabe zimene anthu ambiri anangokhala nazo chidwi. Koma iyayi, nkhaniyi ndiyoona. Chifukwa chake tsiku limene Yesu Khristu adzabwere mlengalenga, anthu akuti adzalira ndi kuziguguda pachifuwa. Yesu Khristu akamadzabwera, sadzabwera ndi moto m'manja mwake. Yesu Khristu akamadzabwera, sadzabwera ndi moto wa gahena iyayi. Kaya akamabwera koyambaka sadzabwera ndi moto, akamadzabweranso kachiwiri sadzabwera ndi moto. Koma chimene chidzapangitse anthu kulira ndi chani? Chifukwa tsiku limenelo mmene Yesu adzidzafika mlengalenga ndi mphamvu ndi ukulu ndi ulemerero ndi angelo akuoneka mmwambamu, ndithu chidzaoneka ndithu chinthu chimene sichidaonekepo ku dziko lapansi, ulemerero umene sunaonekepo ku dziko lapansi, ndipo dziko lapansi anthu adzachiona ndi maso awo. Ndipo tsiku limenelo tikadzaziona zimenezo, tidzazindikira ndi kukhulupirira kuti zonse zimene takhala tikumva, zonse zimene takhala tikuphunzitsidwa ndi zoona ndithu. Ndipo tidzakumbukira kunena kuti tinauzidwa kuti kuli dziko latsopano, dziko la mtendere. Zimene lero sitikhulupirira, tsiku limenelo pongomuona Yesu mitambo tidzakhulupirira kuti ngati izo zili zoona, zina zonse zijanso ndi zoona. Ndipo tidzakumbukira kuti moyo osathadi ulipo, anzathu akukalandira. Dziko la mtenderedi lilipo, anzathu akukalandira. Dziko loyenda mkaka ndi uchi lilipo, anzathu akukalandira. Ndiye tidzaona kunena kuti nkhani yake inali yayifupi, nkhani yake inali yaying'ono, koma yatilaka chifukwa chopanda khama, chifukwa chopanda chikhulupiriro, chifukwa chosakhulupirira kuti nkhani iyi ndiyoona. Ndipo anthu tidzalani? Tidzalira, tidzadziguguda pachifuwa ngakhale tisanaone gahena yomwe. Ndipo Yesu Khristu akamadzabwera kachiwiri ndi mzindawo, ndiye padzakhale fuwu lalikulu kunena kuti ndi zoonadi, titaonanidi mzinda uja, mzinda wa golidi. Koma amene ali mmenemowo akusangalala bwanji? Amene ali mmenemowo akumva kukoma bwanji? Amene ali mmenemo akuyenda mu ulemerero wa mtundu wanji? Ndiye tizidzaona kuti bwezi ndili ine mmenemo, bwezi ndili ine mmenemo, koma ukanakhala moyo wokoma. Koma tizidzangouonera mderadera. Ichi ndi chimene chidzakhale choliza kwambiri ndi chopweteka, tikuona anzathu amene tinkayenda nawo, anzathu amene tinkakhala nawo, ndithu akuoneka kuti mgulu lathu mulibe, ndi umadziwa kuti ali muti, ali mu mzinda uja, ndikumaona kuti ngati anakwanitsa amene aja, ndithu nanenso ndikanangokhala serious, bwezi ndili mu mzinda umene uja. Chimenecho ndi chimene chidzalize ndi kuwapweteka mtima anthu ambiri. Ndipo nthawi imene idzakhala kuti gahena yomwe kulibe, sanayambe nkomwe. Abale anga, si nkhani yoopa gahena, koma ndi nkhani yofunitsitsa kukapezeka malo amtendere amene Mulungu wakumwamba watikonzetsera. Gahena ndi wakutha, moto umene udzayaka, ndipo moto umene udzatani? Udzatha. Ndipo moto sudzazunzira anthu, ndi moto odzawonongera anthu ochimwa, destroying, not tormenting. Ndiye funso ndikumati, ngati nkhani yake ili chonchi, ndi chifukwa chachani buku loyambirira tinawerenga la Revelation chapter 14 verse 10 mpaka 11 ikumamveka chonchija, kunena kuti anthu adzazunzika usana ndi usiku ndipo utsi wawo ukwera usana ndi usiku? Tatiyeni tiwerengeninso Chivumbulutso 14 verse 9 mpaka 11. Akunena kuti, "Ndipo anawatsata mngelo wina wachitatu, nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chirombocho ndi fano lache, nalandira lemba pamphumi pache kapena pa dzanja lache, iyenso adzamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu, wokonzeka wosasanganiza mchikho cha mkwiyo wache, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sulufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa Mwana wankhosa, ndipo utsi wakuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi, ndipo sapuma usana ndi usiku iwo akulambira chilombo ndi fano lache, ndi iye aliyense akalandira lemba la dzina lake." Funso ndikumakhala loterolo kuti ngati motowo ulidi odzangotchera anthu, kuonongera anthu, ndi chifukwa chachani buku la Chivumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka 11 anayankhula kuti moto udzayaka mpaka kumuyaya ndipo adzazunzika usana ndi usiku? Chifukwa chachani anayankhula choncho? Chimene chimavuta pa nkhani ya mngelo wachitatu, pa nkhani iyi kuti idzimveka ngati kuti gahena kapena kuti moto udzayaka mpaka kalekale, chimene chimavuta ndi understanding kapena kuti kumvetsetsa kwa mawu, kumvetsetsa kwa mawu kuti kodi zimene zikuyankhulidwazi zikutanthauza kuti chani kwenikweni. Chimene chimachitika nchonena kuti chifukwa choti mmutu mwathu munadzadza maganizo onena kuti gahena idzayaka mpaka kalekale, tikafika ndi pamene tinafika powerenga mawu awa, tinangonena kuti eya, nkhani ija ndi apano ndayifotokoza momveka bwino ndi mwa straightforward kuti gahena adzayaka mpaka kalekale ndipo utsi wakuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi. Zonsezi zimalumikizana bwino chifukwa chokhala ndi ganizo kale lonena kuti gahena adzayaka mpakana muyaya, chimene chimaphimba kuti timvetsetse kuti kodi passage imeneyi, nkhani imeneyi akukamba chani. Koma nkhani iyi ndi ya straightforward, ndi nkhani yomveka bwino. Tatiyeni tiyiwerengenso, timve kuti Baibulo likuti chani. Chivumbulutso 14 verse 9 mpaka 11 akuti, "Ndipo anawatsata mngelo wina wachitatu, nanena ndi mawu akulu, ngati wina alambira chilombocho ndi fano lache, nalandira lemba pamphumi pache kapena pa dzanja lake, iyenso adzamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu." Tiyime pamenepo kaye. Mngeloyu ali ndi uthenga, ali ndi mawu amene akuyankhula. Ndiye funso ndilonena kuti wayankhula kuti chani mngeloyu? Akunena kuti ngati wina alambire chilombo, komanso ngati alambire fano, kapenanso ngati alandire lemba pamphumi pake, ehe, atani? Mumtani? Chinchitikire nchani? Iyenso, kutanthauza kuti munthu amene atalambire chilombo, munthu amene atalambire fano, munthu amene atalandire lemba la chilombo, munthu ameneyo amwako vinyo wa mkwiyo wa Mulungu. Nkhani ya straightforward, ikumveka bwino. 1, nkhani imene akukamba ngelo apa, akukamba nkhani ya anthu amene atalambire chilombo, amene atalambire fano, amene atalandire lemba la chilombo. Kapena kuti munjira ina, sakukamba za zochitika za tsiku lotsiriza limene Mulungu akubwera kudzaononga anthu pa dziko lapansi, ayi. Ngelo uyu sakukamba za tsiku limenelo, sakukamba za chiwonongeko cha anthu onse ochimwa pa dziko lapansi, ayi. Sakukamba za anthu amenewo. Akukamba za anthu olambira chilombo, olambira fano, olandira chani? Lemba lake. Nkhani imene akukamba ngelo uyu ndi ya gulu la anthu amenewo. Ndi akunena kuti munthu amene atapezeke kuti walambira chilombo, walambira fano, walandira lemba, yemweyonso munthu ameneyoyo amwako ku vinyo wa mkwiyo wa ndani? Wa Mulungu. Ndi akupitirizano kuyamba kuifotokoza nkhani imene wakambayi kuti timvetsetse nawo in details. Nde 1, mungasunge mmutu mwanu, musunge mmutu mwanu kuti zochitika zikukambidwa apa ndi zokhudza anthu amene atalambire chilombo, fano ndi dzina lake. Nkhani ikukambidwa apa nditi ndi imeneyo. Ndakutsika nayo kunena kuti wokonzeka wosasanganiza mchikho cha mkwiyo wake. Akamba zachani? Akuti munthuyo amwa vinyo wa mkwiyo wa Mulungu. Wokonzeka wosasanganiza, akufotokozano za vinyoyo. Wosasanganiza, wokonzeka, kutanthauza kuti vinyo ameneyu, kapena kuti mkwiyo wa Mulungu umenewu, sasakaniza ndi chikondi, sasakaniza ndi chisoni, sasakaniza ndi yani? Ndi chifundo. Munjira ina, anthu amenewa alandira mkwiyo wa Mulungu wanthunthu wonse, osachotsera kena kalikonse. Wokonzeka, wokonzedwereratu kuti m'masiku otsiriza, nthawi yotsiriza, anthu adzasankha kulambira chirombo, fano ndi kulandira lemba lake, ndipo mkwiyo wa Mulungu udzagwera pa anthu amenewo, ndipo zowagwera zake ndi izi, zinakonzedwa kale, ndipo Mulungu adzazigwetsera pa iwo opanda chikondi, opanda chisoni, opanda chifundo. Ndakupitiriza kunena kuti ndipo adzazunzika. Akukambabe za anthu amene adzalandire lemba la chilombo, kulambira chilombo kapena fano lake, kuti anthu amenewo adzazunzika. Ndiye kuzunzika kukukambidwa apa si kwa anthu a mtsiku lotsiriza, si kwa anthu mnyanja ya moto, ayi. Akukamba za anthu amoyo ali pa dziko pano onena kuti alambira chirombo, alambira fano, komanso alandira lemba lake. Anthu amenewo adzazunzika. Adzazunzika ndi chani? Adzazunzika ndi moto ndi sulufule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa Mwana wankhosa. Akuti anthu amene adzalambire chirombowa adzazunzika mu mkwiyo wa Mulunguwo, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sulufule, ndi moto ndi sulufule, ndipo adzazunzika pamaso pa angelo ndi pamaso pa Mwana wankhosa. Ndi akupitiriza kufotokozabe chizunzo chawo: ndipo utsi wakuzunza kwawo ukwera ku nthawi za nthawi. Utsi umene udzazunze anthu amenewa, anthu amenewa adzazunzikanso, adzazunzika ndi moto ndi sulufule, komanso adzazunzika ndi chani? Adzazunzika ndi utsi. Ndipo utsi umene udzazunza anthu amenewa udzakwera, kapena kuti udzakhalapobe, udzatulukabe ku nthawi za nthawi. Ndakupitiriza kufotokoza chizunzo cha anthu amenewa: ndipo sapuma usana ndi usiku. Anthu amenewawa sadzapuma usana ndi usiku, adzakhala kutani? Akuzunzika 24 hours, iwo akulambira. Chitofotokoza bwino kuti ndipo sapuma iwo akulambira, kutsindika ngelo kuti zomwe ndikukamba ine apazi ndi za anthu amene adzalambire chirombo, kulambira fano, komanso kulandira lemba lake. Ndipo anthu amene wawa Sapuma akulambira chaniwa? Akulambira chilombo ndi fano lake, ndi iye aliyense akalandira la dzina lake. Ndithu nkhani ikukambika apa si ya tsiku lomaliza. Akukamba zochitika m'masiku otsiriza zimene zidachitikire kwa anthu amene asankhe kulambira fano la chilombo, kulambira chilombo komanso kulandira lemba lake. Ndithu posachedwa pa dziko lapansi lipanga umodzi, ndipo umodzi wawo umene atapange mtsogoleri wake kapena kuti mfumu yake ikhala imene m'buku la Chivumbulutso akuyikamba kuti chilombo. Ndiye dziko lapansi likapanga umodzi likhala ndi mtsogoleri mmodzi amene adzilamulira ngati mfumu yayikulu kuno ku dziko lapansi. Akatero apanga malamulo oyendetsera dziko lapansi lonseli mu umodzi wawowo. Malamulo oyendetsera dziko lapansi amenewa akhala otsutsana ndi Mulungu wakumwamba, akhala otsutsana ndi zimene Mulungu wakumwamba amanena ndi zimene Mulungu wakumwamba akunena. Malamulo amenewawa atapangidwewa akhala ofanana ndi amene ufumu wina wake unalipo pa dziko lapansi unkagwiritsa ntchito malamulo ndi zochitika zangati zimenezo. Kufanana kwa malamuloku ndi zochitika za malamuloku ndi ufumu wina wake umene unalipo kalero otsutsana ndi Mulungu wakumwamba ndi kumene kudzapange malamulowa kukhala fano la chilombo, fano la chilombo. Kotero chilombo ndi ufumu umene unalipo kale unkatsutsana ndi Mulungu wakumwamba, koma unatha, koma kachidutswa kake kanatsala, ndipo kachidutswa kameneko kakhala kakupanga ubwenzi ndi mayiko a dziko lapansi, ponena kuti posachedwa dziko lapansi lonse libwera pamodzi, ndipo kachidutswa kameneka katsogolera dziko lapansi. Kachidutswa kameneka ndiko chilombo. Nde akatero apanga malamulo oyendetsera dziko lapansi amene ankagwiritsidwa ntchito mu ufumu akachidutswa kameneka mu nthawi imeneyo, ndipo malamulowa akhala ofanana nthawi imeneyo koma otsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Ndiye munthu ukautama ufumu umenewu, ukaukweza ufumu umenewu, ukautamandira ufumu umenewu, ukaumvera ufumu umenewu, kumeneko ndiye kulambira chilombo. Kulambira fano lake ndi kusunga malamulo amene atayikidwewa, ndi kusunga zochitika zimene zitayikidwezi, ndi kutsatira zochitika zimene zitayikidwezi, koma inde zotsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Kumeneko ndiye kulambira fano la chilombo. Ndiye ufumu umene wakakhazikitsa, akayikanso malamulo amene otsutsana ndi Mulungu wa ayika chizindikiro ku dziko lapansi kwa munthu wina aliyense amene atalowe nawo kapena amene atavomere kulowa mu zochitika zimenezi. Ndiye chizindikiro chimenechi nchimene chikutchedwa kuti lemba la chilombo. Kotero munthu wina aliyense okhala pa dziko lapansi ayenera kuti aonetse mbali imene ali, chifukwa cholinga cha Satana mdierekezi chonena kuti munthu wina aliyense amene savomera nawo zimenezi ayenera kuti aphedwe, achotsedwe mu ufumu wake wa Satana mdierekezi, chifukwa Satana mdierekezi amakhulupirira kuti dzikoli ndi lake, anatenga. Ndiye payikidwa chizindikiro. Chizindikiro chimenechi ndicho lemba la chilombo. Awo onse amene akhala alibe chizindikiro avutika, chifukwa akuyikidwa malamulo onena kuti tikamapita kogula kapena kogulitsa tidzionetsa chizindikiro chimenechi. Ndiye ndithu mukudziwa kuti moyo wathu ndi wokhudzana ndi kugula ndi kugulitsa. Ku sukulu tikamakalipira fizi tikugula, ku lenti tikamakalipira lenti tikugula. Zonsezo sizitani, sizitheka kwa munthu wopanda chizindikiro chimenechi. Ndiye anthu amene ali a Mulungu avutikadi, azunzikadi, funika kulimba mtima. Ndiye dziko lapansi litatha kulimba mtima ndi kupanga dongosolo limene lili, Mulungu wakumwamba sakukhala cheteyi, akuti ndichitapo kanthu, ndipo kanthu kake ndilanga anthu onse amene atalowe nawo mu zochitika zimenezi. Ndiye mngelo wachitatu amene wa Chivumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka 11 akupereka chenjezo ku dziko lapansi lonena kuti ngati munthu atalowe nawo mu zochitika zimenezi, kulambira ufumuwu, kulambira fanoli ndi kulandira chizindikiro chake, munthu ameneyuyu sikuti Mulungu angomusiya, dziko lapansi sikuti Mulungu angolisiya, alilanga. Ndipo alilanga motani? Alilanga ndi mkwiyo wake, ndipo anthu amenewo azunzika usana ndi usiku ndi moto ndi sulufule ndi utsi. Ndiyeno tiyeni tione kuti anthu amenewa akuti azunzika ndi moto ndi sulufule ndi utsi. Moto ndi sulufule ndi utsi ndi chani? Chifukwa musayiwale paja buku la Chivumbulutso Analilemba muzinsinsi kapena mokhala ngati muziphiphiritso, kapena mokhala ngati muziphiphiritso, kuti zina sanazilembe straightforward, anazilemba ngati mophiphiritsa. Ndiye tatiyeni tione kuti moto ndi sulufule ndi utsi zimene anthu amene atasankhe kulowa mzochitika zimenezi atazunzike nazo ndi zichani. Chivumbulutso 9 verse 17 mpaka 18 akuti, "Ndipo kotero ndinaona akavalo m'masomphenya, ndi iwo akuakwera akukhala nazo zikopa za moto ndi huakinto ndi sufule, ndi mitu ya akavalo ngati mitu ya mikango, ndipo mkamwa mwawo mutuluka moto ndi utsi ndi sulufule. Ndi miliri iyi linaphedwa limodzi la magawo atatu, ndipo otsala a anthu osaphedwa nayo miliri iyo sanalapa ntchito ya manja awo, kuti asapembedze ziwanda ndi mafano agolidi." Akukamba chani? Mukawerenga Chivumbulutso chapter 8, akukamba za matsoka 7 amene adzabwere ku dziko lapansi, amene akubwera ku dziko lapansi. Komano matsoka amene wawa ndi osiyana, chifukwa ena adzangobwera ngati zongochitika, komano kuyambira pa tsoka lachisanu kumapita uku kukafika la 7, matsoka amene wawa adzagwera anthu okhawo amene adzakhale kuti alibe chizindikiro cha Mulungu. Ndithu ku Chivumbulutso chapter 8 akukamba za matsoka 7. Tsoka loyamba limene akukamba ndi zakupsa ndi kuwonongeka kwa mitengo yambiri ya pa dziko lapansi, komanso vegetation, kapena kuti zinthu za green, za udzu zambiri za pa dziko lapansi. Ndithu kudzabwera tsoka limenelo. Ndithu ikufika nthawi imene dziko lapansi kuchitike ngati disaster. Ndithu mitengo yambiri ndi za green zambiri zipsa. Limenelo tsoka loyamba. Tsoka lachiwiri amakamba, akufotokoza zonena kuti kudzagwa chiphiri chachikulu, chidzagwera m'madzi. Ndithu ndikukhulupirira kuti Yohane mmene ankaona chiphiri chimenechi chikubwera ku dziko lapansi, anachitchula kuti chiphiri malingana ndi nthawi yawo. Komano tikabwera mu nthawi ino yamakono, tikudziwa kuti zimenezo zimatchedwa kuti meteorite. Ndithu ndi miyala imene imachoka ngati mu space kubwera kuno ku dziko lapansi. Komano chimwala chimene chidzakhala special chifukwa chidzakhala chachikulu kwambiri ngati phiri, ndipo chidzamenya m'madzi. Chikadzamenya m'madzi, ndithu Baibulo lifotokoza bwino kuti magawo atatu amashipi, kapena kuti angalawa, amaboti amene ali mnyanja adzawonongeka. Ndithu madera amene anayandikana ndi nyanja, ndiye kuti adzaona madzi osefukira, adzaona tsunami. Likadzachoka tsoka limenelo, pali tsoka lina ndithu limene madzi adzakhala owawa kwambiri, adzakhala owawa ngati apoizoni. Kenako likadzachoka tsoka limenelo, kudzabwera tsoka lina lonena kuti dzuwa lidzachepa kawalidwe kake, mwezi udzachepa, nyenyezi idzachepa, monena kuti light imene timalandira kuchokera ku chilengedwe idzakhala yochepa, tsiku lathu lidzakhala lochepa, mdima udzakhala wambiri masiku amenewo. Ndithu matsoka amenewo akubwera ndipo adzachitika ku dziko lapansi okwana 4 amenewo, azidzangochitika ngati ma natural disasters. Komano kuyambira pa tsoka lachisanu, komanso lachisanu ndi chimodzi ndi lachisanu ndi chiwiri, matsoka amenewa adzakhudza anthu okhawo amene adzakhale kuti chizindikiro cha Mulungu alibe. Ndipo mu masiku otsiriza ano kukhala ndithu zizindikiro ziwiri basi, chizindikiro cha Mulungu ndi chizindikiro cha chirombo kapena chizindikiro cha dziko lapansi. Kotero anthu akhala magrupu awiri: amene alandira chizindikiro cha Mulungu, Mzimu Woyera wa Mulungu, ndiye kuti enawa amene sanalandire chizindikiro cha Mulungu alandira chizindikiro cha dziko lapansi kapena chizindikiro chimenechi cha 666. Ndiye akufotokoza za chimene chidzachitikire anthu amenewa, kuti chidzachitikira ndi chani. Ku Chivumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka 11 uja akuti anthu amene wawa adzazunzika ndi moto ndi sulufule ndi utsi. Ndiye ku Chivumbulutso chapter 9 akumasulira tsopano kuti moto ndi sulufule ndi utsi ndi chani, chifukwa moto ndi sulufule ndi utsi sizikuyamba kutchulidwa ku Chivumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka 11 ayi. Zatchulidwa kumene kuja ngati kachiwiri, zitatha kufotokozedwa kale ku Chivumbulutso chapter 9. Chabe kuti ku Chivumbulutso chapter 9, malo monena kuti anene kuti amene adzalandira izi ndi amene adzalandira lemba la chilombo, anangofotokoza kuti amene adzakhale kuti alibe chizindikiro cha Mulungu, which is the opposite yolandira lemba la chilombo. lemba la chani? Lemba la chilombo. Ndiye Chivumbulutso chapter 9 verse 17 mpaka 18 akufotokoza kunena bwino, kunena kuti ndithu, "Ndipo kotero ndinaona akavalo m'masomphenya, ndi iwo akukwera akukhala nazo zikopa za moto ndi huakinto ndi sulufule, ndi mitu ya akavalo ngati mitu ya mikango." Ili ndi tsoka ndi chochitika chimene chidzachitikire anthu amenewo amene adzalandire lemba la chilombo. Ndiye akufotokozano chimene chidzachitikira, akuti, "Ndipo mkamwa mwawo, mkamwa mwa mikango imeneyi, mutuluka moto ndi utsi ndi sulufule." Zinthu zitatu zija zimene tazipeza ku Chivumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka 11, zimene zidzachitikire anthu amene atalandire lemba la chilombo: moto, utsi ndi chani? Ndi sulufule. Ndi zomwezonso zimene zikutchulidwa pa Chivumbulutso chapter 9 verse 17 mpaka 18. Ndiye moto ndi utsi ndi sulufule kuno ku Chivumbulutso chapter 9 verse 17 mpaka 18 aumasulira kuti ndi chani? Akuti, "Ndi miliri iyi linaphedwa limodzi la magawo atatu a dziko." Ndithu moto, utsi ndi sulufule ndi mawu amene agwiritsidwa ntchito ngati asimbo kapena kuphiphiritsa, koma kutanthauza kwake ndithu ndi miliri imene idzachitike ku dziko lapansi kwa anthu amene adzakhale kuti chizindikiro cha Mulungu ali chani? Alibe. Ndithu monga ndafotokoza kale, buku la Chivumbulutso analemba mziphiphiritso. Ndiye moto, utsi ndi sulufule ndi mitundu ya miliri, ndipo akunena kuti moto, utsi ndi sulufule ndi miliri, ndipo ndi miliri imeneyo ya moto, utsi ndi sulufulero lidzaphedwa gawo limodzi la magawo atatu a dziko lapansi. Ndakupitiriza zonena kuti, "Ndipo otsala a anthu osaphedwa nayo miliri iyo sanalapa ntchito zawo." Ndithu miliri iyi ya moto ndi utsi ndi sulufule ikadzachitika, idzasiya anthu ena amoyo amenenso sadzalapa ntchito zawo zonyasa, adzapitirira kuchita ntchito zawo zonyasa. Kotero ndithu Chivumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka 11, pamene akamba za kuzunzika ndi utsi ndi moto ndi sulufule, ndipo utsi wawo udzakwera nthawi zamuyaya, akukamba za miliri, osati ngati moto weniweni, utsi weniweni ayi, akukamba za miliri. Ndipo pamene akunena kuti adzazunzika usana ndi usiku, akukamba zozunzikadi kwa nthawi yayitali, usana ndi usiku, kuzunzika ndi miliri imeneyi. Ndiye ndithu taonera limodzi apa kuti choyambirira, Chivumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka 11, 1 sakukamba za zochitika za tsiku lotsiriza limene Yesu akubwera, sakukamba za chiweruzo chomaliza cha anthu ochimwa ayi, kumeneko ndi kutali kwa basi, sakukamba za nkhani imeneyo. Chivumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka 11 akukamba za anthu amene alambire chirombo, alambire fano, alandire lemba lake, kuti chiwachitikire nchani. Anthu amenewo azunzika ndi mkwiyo wa Yehova osasanganiza, opanda chifundo. Ndipo kuzunzika kwake azunzika ndi chani? Azunzika kwa nthawi yayitali ndipo palibe kupumula, azizunzika usana ndi usiku, usana ndi usiku. Ndipo azunzika ndi chani? Azunzika ndi moto ndi utsi ndi sulufule. Ndipo moto ndi utsi ndi sulufule uwu si literally moto kapena utsi kapena sulufule weniweni ngati wa ku Sodomu ndi Gomora ayi, ndi mawu amene agwiritsidwa ntchito otanthauza miliri, ndithu kusonyeza kuti miliri imeneyo ikhala yowawa ndi yopweteka kwambiri. Ndipo ndi miliri imeneyo 1/3 kapena kuti gawo limodzi la magawo atatu a dziko lidzamwalira. Pa dziko lapansi tiyelekeze ngati tilipo 6 biliyoni, ndiye kuti gawo limodzi ndi 2 biliyoni, anthu 2 biliyoni adzamwalira ndi miliri imeneyo. Idzakhala yakanthawi, yopweteka, yowawa, idzachitika usana ndi usiku ndipo sidzapuma kufikirana nthawi yoyikidwa yakeyo itakwaniritsidwa. Kotero ndithu vesi limene la Chivumbulutso chapter 14 verse 9 mpaka 11 sikamba za nkhani ya moto wa gahena umene wochimwa adzapseko kumapeto kuti adzazunzika usana ndi usiku ayi, kumeneko sikukhudzako. Ikukamba za zochitika zimene zidzachitikire anthu amene nthawi ino sakulapa ndi kusintha machimo awo, komano automatically chifukwa cha kusasintha ndi kulapa ndi kukhala m'manja mwa Mulungu, akapezeka kuti akalambira chirombo, alambira fano, alandira lemba lake ndipo alandira mkwiyo wa Mulungu, ndipo azunzika ndi moto ndi sulufule usana ndi usiku, miliri Yoopsa ndi yopweteka. Ndikhulupirira kuti takambirana pamenepo momveka bwino. Gahena ndi moto umene udzabwere pano pa dziko lapansi kudzaotcha zinthu, osati kumadzalanga anthu mpaka kalekale. Si khumbo la Mulungu, ndipo Mulungu sakondwera polanga anthu. Zimenezo kulibe. Ikufika tsiku posachedwa limene mavuto onse ndi mazunzo onse mu universe yonse ya Mulungu sadzakhalamo. Lidzakhala dziko lachimwemwe, dziko la mtendere, osati lomasangalala ena akulira kwina kwake, iyayi. Zimenezo sizili maganizo a Mulungu wakumwamba. Ndi khumbo la Mulungu wakumwamba kuti inu ndi ine tidzapezeke mu ufumu umene ukudzawo. Pamene Mulungu akudza kudzawononga zonse pa dziko lapansi, inu ndi ine tisadzakhala amodzi owonongedwera kumodzi ndi zinthu za dziko lapansi ndi kusakumbukirikanso. Timayang'ana mbewu imeneyi yonena kuti gahena adzayaka mpaka kalekale. Ayi, sizoona. Yesu Khristu sanadzale mbewu imeneyi, koma mdani wake Mdierekezi ndi amene anadzala mbewu imeneyi. Kotero inu ndi ine tikuyenera titulukemo muzochitika ngati zimenezi, titulukemo muziphunzitso ndi zikhulupiriro ngati zimenezi. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Mnali ndine Evangelist Grace Mponda kuchokera kwa ITC Ministries. Udzakondwera.